Pop di, ti'n idrach yn boeth heddiw. O, gratiwr, diolch. Ti'n edrych yn... Gret, yndw, dwi'n gwybod beth sgyn ti mi heddiw. Dim byd to. O, be amdana ti o oergell? Os gen ti unrhyw fwyd i mi? Ceri grafu, gratiwr. Dwi'n ma'n fynd yn chwys i gyd o ddeherwydd di heddiw. O, oergell, pam wyt ti mor oeraidd ti ag ata? Oergell ydw i. Dwi fod yn oer. Is na 5 grad Celsius drwy'r amser i atal bygiar ag tyfu ar y bwyd ti mewn i mi. Diolch am y wers wyddoniaeth, ne. Bwrdd torri pam yr wynab hir. Dracha, pwy sy'n siarad? Wyt ti di golchi'r geg na ddiweddar? Golchi? Pwy sy'n golchi? Wy gallu golchi? Rydyn so aglanhau. Roblwg yn ei sig, dos neb yn siarad fo ti. Wel, Dad, yn ddoeth ac yn gryf. Aha, dyma'r cogydd o fri. Hei, da ni'n cael ciw iar. Do'n ni'm yn gwybod, chi a'ch cyfrinachau. Ycha fi, peidiwch â chyffwrdd bwrdd torri, mae hi'n fydr. Dwi'n meddwl. Fi, yn Lledaenu Germa. Dim ffiars, dwi'n cael fy ngolchi ar wahân, diolch yn fawr i dad. dwlen ni gael fy ngolchi. Dŵr cynnes llawn sebon. Mae Lledaenu bygiau'n gallu gwneud pawb yn sal iawn. Dyna pam mae dad yn golchi popeth. Ie? Hyd yn oed y ciw iar. Beth? Na! Peidiwch â golchi'r ciw iar, dad! Golchi ddim so glanhau! Roedd ei fi. Wrth olchi ciw iar amrwd, gallwch dasgu germau niweidiol drosoch chi, eich dillad a'ch cegin. Mae germau o giw iar amrwd yn arbennig o beryglus i blant ifanc a phobl hŷn. Coginio ciw iar yn drylwyr yw'r unig ffordd i ladd germau'n iawn. Gwnewch yn siŵr ei fod yn stemio'n boeth yn y canol. Dwi'n yn teimlo mor gret, ragor. O na! Ewch yn ôl dad! Rwan! Efallai nad ydych chi'n ei gweld, ond mae'r germau dal yno. Peidiwch â golchi ciw iar amrwd. Ewch ati i'w goginio'n drylwyr a'i fwynhau'n ddiogel.